Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, selamat taon baru ma tongtong hupasahat tu hita saluhutna, di dia pe hita maringanan. Andorang so manguduti angka ulaonta hita di taon 2023 on, naeng tapasahat ngolunta tu Debata marhite-hite na laho manangihon hatana. Martangiang ma hita di bagasan ngolunta, martangiang hita. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho ale Tuhan Debata Jahowa, di sude asi dohot holong ni roham, na tongtong mandongani jala mangurupi ngolunami. Ale Tuhan, di bagasan tingki on, naeng marsiajar hami sian hatam, Tondim Parbadia na mandongani hami, asa mangantusi hami di hatam. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Hata ni Tuhan na gabe ojahan manang jamita di hita di bagasan tingki on, dienet ma i sian buku panurirang Jesaya bindu 49, mamungka ma i sian ayat 1 masuk sahat tu ayat 7. On ma hata ni Tuhan. Tangihon ma ahu, hamu ale angka pulo, jala patinggil ma pinggolmu, hamu ale angka bangso di na dao. Jahowa do manjou ahu sian bortian dope, sian butuha ni dainang nunga ditaringoti goarhu. Jadi dibahen pamanganku songon podang na tajom, diondingi do ahu marhite sian pangalinggom ni tanganna. Jala dibahen ahu gabe sumbia na niugang, ditabunihon do ahu di bagasan siaorna. Jala ninna do mandok ahu: Naposongku do ho ale Israel, marhite sian ho do ahu marmulia. Alai anggo ahu, ninna rohangku do, ndang marguna nang alutan i ahu, magopo sambing do gogongku hupasudasuda. Hape Jahowa patingkostingkos uhum tu ahu, jala upangku di lambung ni Debatangku do. Ia nuaeng hata ni Jahowa na jumadihon ahu sian bortian dope bahen naposona, asa ahu paulakhon jangkop tu Ibana dohot papunguhon Israel. Jadi marmulia ma ahu diida Jahowa, jala Debatangku gabe hagogoonku. Jala ninna do: Hametmeton do i anggo tung holan naposongku ho patindang angka marga ni si Jakkob, dohot manogihon mulak angka pasipasi sian Israel. Nunga hulehon ho huhut bahen panondang di angka parbegu, gabe parhitean ni hatuaonku ho ro di ujung ni tano on. Songon on do hata ni Jahowa, Sipalua Israel na badia, tu ibana na hinabiashon ni roha ni halak, tu bangso hagigian, tu naposo ni angka pangarajai. Ingkon idaon ni angka raja do ho jala hehe, jala marsomba angka pangarajai ala ni Jahowa na bonar, dohot ala ni na badia ni Israel na mamillit ho. I do i anggo sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tontu sada ulaon na borat do gabe naposo ni Debata. Jala sada ulaon na borat do molo pola diondihon, dipajongjong, jala diramoti Debata hita. Boasa gabe ulaon na borat saluhutna i? Di siala ingkon adong do pataridahononhon sada tanggung jawab di bagasan parngoluon. Di bagasan hata ni Tuhan na mamangkulingi hita di apala partingkian on, tung mansai tangkas do dipabotohon panurirang Jesaya tu hita ganup marsada-sada, taringot tu panjouon, tu pamilliton ni Debata di bagasan parngoluonna. Dihaporseai jala dihajongjongkon panurirang Jesaya do, ia ibana dipillit Debata gabe naposona di tingki di bortian ni dainangna dope ibana. Na marlapatan, Allah sudah menetapkan Jesaya untuk menjadi hamba-Nya, untuk mendirikan kebenaran firman Allah di tengah-tengah umat yang tidak percaya lagi kepada Tuhan sejak dia di dalam kandungan. Alai aha do angka ulaon ni panurirang Jesaya? Hombar tu hata ni Debata, tarlumobi na dihatindangkon di bagasan ayat 6. Di san didokkon gabe panondang tu angka parbegu. Menjadi terang kepada semua orang, kepada semua bangsa, tu angka parbegu, tu angka jolma na so mananda Debata, tu angka jolma na so na porsea tu Debata, tu angka jolma na mangasahon angka hagogoon ni portibi on. Gabe panondang do panurirang Jesaya dijou tusi. Di hatiha i damang dainang, parngoluon ni bangso ni Debata memang nunga munggel sian adopan ni Debata. Nunga dao sian angka patik naung pinatikkon ni Debata. Jala ndang adong be haporseaon di nasida tu Debata. I do umbahen dipaojak Debata muse nang sahalak naposona, asa gabe ibana papunguhon angka pasipasi ni Israel, angka pomparan ni si Jakkob na marserak i, asa marsada muse nang ditogihon nasida asa porsea muse nang tu Debata. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Molo tabahen rujiruji di bagasan parngoluonta di taon 2023 naung taripar hita di apala partingkian on. Boha do haporseaon? Jangan-jangan kehidupan keberimanan kita tiba pada tahun 2023 ini tidak menunjukkan sebagaimana yang Tuhan inginkan. Jangan-jangan kita kebetulan saja bisa sampai kepada tahun 2023, bukan karena percaya. Alai, ala na so na porsea do hita, asa gabe porsea muse nang. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan. Entah apapun maksud Allah mengizinkan kita untuk tiba tahun 2023. Tetapi lewat kesempatan yang ada, Tuhan mau menginginkan dari kita bagaimana kehidupan kita supaya berkenan kepada Tuhan. Damang dainang, molo tung pe di bagasan taon 2022 naung salpu i, godang angka sitaonon, godang angka na suar sian roha, jala angka sitaonon i gabe sumurut haporseaon. Alai tongtong hita dipatolhas Debata di bagasan taon 2023 on. Na naeng rajumanta, basabasa ni Debata i ingkon tahamauliatehon, basabasa ni Debata i ingkon tapangke patuduhon angka lomo ni roha ni Debata di bagasan angka ngolunta. Artinya, setiap kesempatan, lewat firman ini kita mau diajak, kita mau diarahkan bagaimana setiap orang yang percaya mempergunakan setiap kesempatan yang Allah berikan untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan Tuhan di dalam kehidupan. Supaya apa? Asa gabe panondang hita tu sude na bangso. Kesempatan yang ada menjadi cara Tuhan untuk memakai dan memulihkan kehidupan kita menjadi alat kesaksian Tuhan. Damang dainang, hombar tu ojahan na sahat tu hita di apala partingkian on, menjadi terang bagi bangsa-bangsa. Manang molo di bahasa Batak, hami lapati gabe panondang tu sude na bangso. Bagaimana orang, songon dia do jolma asa boi gabe panondang tu sude na bangso? Adong piga-piga hal na naeng sihangoluhononta, na naeng sihaporseaononta, jala na naeng siulaononta. Na parjolo, asa boi hita gabe panondang tu angka saluhutna bangso, ingkon tongtong hita di bagasan ngolunta siganup ari mamuji jala pasangap Debata. Maka kita tidak akan bisa menghasilkan buah yang baik, atau kita tidak akan bisa menjadi panondang molo ndang tongtong hita mamuji Debata. Maka supaya kita bisa, asa gabe boi hita gabe panondang, ingkon tongtong do mamuji Debata hita. Mamuji Debata berarti pasahathon nasa ngolunta, pasahathon nasa ulaonta, pasahathon nasa tingkinta, pasahathon nasa hadirionta, pasahathon keluarganta. Tongtong mamuji Debata. Maka tahun 2023, bagaimana engkau di dalam kehidupanmu? Senantiasa mempermuliakan Tuhan, apa pun yang terjadi di dalam kehidupan. Karena apa? Karena jelas rencana dan rancangan Tuhan bagi kehidupan setiap orang, yaitu untuk mempertunjukkan karya kebaikan, karya keselamatan yang sudah Yesus nyatakan di dalam kehidupan kita. Maka inilah karya itu, inilah keselamatan itu, inilah pekerjaan itu yang harus kita lakukan. Pekerjaan yang berkenan kepada Tuhan. Maka kita senantiasa mempermuliakan Tuhan, memegahkan Tuhan di dalam kehidupan. Na paduahon, huria ni Tuhan, na diigil sian hita sian hata ni Tuhan on asa gabe panondang hita, berarti menghadirkan, patupahon, pangkirimon di tonga-tonga ni bangso na dao sian pangkirimon. Boha do hita, amang inang, di taon 2023 on, boi hita mambaen pos roha ni jolma asa tongtong nasida marpangkirimon holan tu Tuhan? Maka kehadiran kita bukan untuk melemahkan orang lain, tetapi kehadiran kita sesungguhnya, bagaimana orang lain supaya diteguhkan, dikuatkan di dalam segala kelemahan. Yang pertama tadi, kita harus mempermuliakan Tuhan. Cara kita mempermuliakan Tuhan yang kedua, kita harus menjadi sumber pengharapan atau pembawa pengharapan bagi orang yang kehilangan pengharapan. Taon 2022 mungkin, amang inang, godang do na mandele jolma. Godang do na mandate. Godang do na gabe gale haporseaonna. Bisa saja keluarganta. Bisa saja kita sendiri. Tetapi lewat kebenaran firman Tuhan, marhite-hite hata ni Tuhan, kita mau diingatkan, kita mau dikuatkan, kita mau diyakinkan, supaya kita menjadi pembawa pengharapan. Artinya, di tengah-tengah kemelut sekalipun, kita tetap punya pengharapan kepada Tuhan. Pengharapan yang kita yakini adalah bahwa Tuhan beserta dengan kita. Ndada pangkirimonta asa mamora hita. Alai pangkirimonta na rumingkot na diigil ni Debata sian hita. Pangkirimon di pandonganion ni Debata di bagasan arsak nang las ni roha. Na patoluhon, damang dainang, jala na palimpuli. Sian hata ni Tuhan on, diigil tu hita ganup marsada-sada asa gabe panondang, Alani ingkon tapatuduhon do marhite-hite na manghatindanghon hata ni Debata di bagasan angka holong. Ndada holong na mangaet donganon. Alai holong na mangkaholongi ganup jolma, ndang marnida-nida bohi. Maka tahun 2023 kita harus menjadikan cinta kasih Allah untuk mengasihi setiap orang tanpa terkecuali, tanpa membeda-bedakan. Ketika kita sudah menjadi pembawa terang di tengah-tengah kehidupan, maka kita harus mampu mengasihi siapa pun itu tanpa terkecuali. Karena kasih yang kita pergunakan bukanlah kasih untuk mencari keuntungan, tetapi kasih manang holong na naeng ulehononta. Holong na pataridahon holong ni Debata tu angka ganup jolma. Asa marhite-hite na taholongi ganup jolma di bagasan parngoluonta, tangkas ma tahajongjongkon naung dihaholongi Debata hita di bagasan ngolunta. Amen. Martangiang hita. Mauliate hupasahat rohanami tu Ho Tuhan, di denggan ni basam, di asi ni roham, jala di basabasam na tongtong dilehonmu tu bagasan ngolunami. Nunga taruli hami dipaloas Ho sian hatam. Dipangido Ho hami asa gabe panondang tu angka humaliangnami, tu saluhut bangso. Tondim Parbadia na malehen gogo tu hami, asa boi hami ulahon saluhutna i hombar tu lomo ni roham. Mauliate Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Horas ma di hita saluhutna damang dainang. Tuhan mamasumasu hita.